What do you think, eh? I don't like this thing. It's just... What?